Szanujący się gracz PC-towy potrzebuje do szczęścia dwóch rzeczy: mocnego kompa i dobrej klawiatury. Jasne, przyda się też dobra myszka, dobre słuchawki, koledzy mogą się przydać, ale dziś mam ze sobą mechaniczną klawiaturę Mad Dog GK960W Gateron Pro Red i to na niej się skupimy, pokazując, że jest to świetny, doskonale wyceniony, bo kosztujący jedyne 300 zł sprzęt. Dzień dobry bardzo. Mad Dog GK960W to klawiatura, która krzyczy od razu po wyciągnięciu z pudełka: jestem gamingowym sprzętem. I tak, jak się na ten sprzęt spojrzy, to od razu wiadomo, że to klawiatura stworzona do długiego przesiadywania przed kompem, do gierczenia na potęgę. Sprzęt jest solidny, wykonany z materiału wysokiej jakości i sprawiający wrażenie godnego zaufania. Solidnie, stabilnie znaczy się, leży też na blacie biurka. Żebyśmy mieli jasność, nie jest to klawiatura niskoprofilowa, to pełnoprawny gamingowy mechanik, poprawnie wyprofilowany, z zachowaniem rozsądnych odstępów między klawiszami. W białej wersji dwukolorowy układ klawiszy robi świetne wrażenie. Designersko ktoś tu zdecydowanie stanął na wysokości zadania. Dodajmy, że klawiatura będzie dostępna też w wersji czarno-szarej, więc jeśli komuś hipergamingowy biały kolor nie leży, będzie mógł śmiało postawić na bardziej stonowaną kolorystykę. Możliwości. Ogólnie rozumiana gamingowa funkcjonalność w Mad Dog GK960W Gateron Pro Red stoi na imponującym poziomie, gdy weźmiemy pod uwagę cenę tej klawiatury. Przede wszystkim mamy tu switche Gateron Pro Red, które gwarantują bardzo szybką reakcję, płynność i precyzję, co realnie czuć podczas grania, bo sprzęt chodzi jak marzenie, doskonale rozpoznając nasze ruchy i robiąc to, co do niego należy. Przełączniki wyróżniają się siłą nacisku rzędu 45 gramów, co jest super spoko, i obiecują żywotność do 50 milionów kliknięć. Wspomnę tu jeszcze, że klawiatura ogarnia anti-ghosting i to bez limitów wciśniętych klawiszy, co działa pięknie i przekłada się na doskonałe rozpoznawanie wciskanych klawiszy. Klawiaturę możemy sparować z komputerem na 3 sposoby. Bezprzewodowo poprzez adapter Wi-Fi 2,4 GHz, bezprzewodowo poprzez Bluetooth lub przewodowo kablem USB-A, USB-C. Co ważne, do klawiatury może być podłączone do 5 urządzeń naraz, działających na systemach od Windows 7 wzwyż oraz na macOS. Z konsolą też ten sprzęt sparujemy, jakby kto pytał, czy nada się do ogrywania Call of Duty na konsoli. Z plusów wspomnę jeszcze o funkcji Hot Swap, która pozwala na szybką wymianę switchy. Sprzętu nie trzeba nawet wyłączać, wyciągamy przełącznik, który zaczął wariować i wymieniamy go na nowy, szybko i bezboleśnie. No i LEDy, moi drodzy, znaczy RGB. Klawiatura świeci się aż miło, mamy do wyboru 20 predefiniowanych trybów. Do tego możemy zmieniać kolory i jasność oraz szybkość migania, by dopasować klawiaturę do naszych preferencji. Oprogramowanie, które możemy sobie do GK960W zainstalować, co polecam zrobić, chyba nie trzeba tłumaczyć dlaczego, pozwala na sprawne zarządzanie pracą klawiatury. W aplikacji ogarniemy sobie podświetlenie, jakie chcemy, czy zdefiniujemy makra, co przydaje się, jak wszyscy doskonale wiemy, tak podczas rozgrywki wszelakiej, jak i w pracy. Zdefiniujemy też przyciski multimedialne, tak od F1 do F12. Innymi słowy, soft jest przemyślany, czytelny, łatwy w nawigowaniu. Nie ma tu żadnych dyskusyjnych pomysłów, a jedynie sprawdzone rozwiązania. Jak się na tym gra? Bardzo przyjemnie. Niesłychane to w sumie, że dziś klawiatura za 300 zł to pełny mechanik z fajnymi przełącznikami i funkcjami, które przed laty definiowały droższy sprzęt. Funkcjonalnie pod kątem gamingowym rzecz jest więcej niż godna polecenia. Klawa działa precyzyjnie, nie gubi się, skok klawisza jest wyczuwalny i na tyle głęboki, by móc oddać się w pełni rozgrywce. Przyznam też, że klawiatura nadaje się nie tylko do grania, a i do zwykłej pracy. Może nie do pracy z tekstem, bo praca przełączników jest jednak czysto gamingowa, tak gamingowo wymagająca, ale przy retuszu zdjęć na przykład, jak się poustawia makra i różne skróty, praca idzie jak złoto. Tu jeszcze dodam, że doceniam pokrętło głośności na klawiaturze. To niby nic, ale regulowanie głośności pokrętłem z poziomu klawiatury to po prostu super wygodna sprawa. Człowiek się nie rozprasza, nie odrywa od pracy czy grania, czyli wszystko jest tak, jak powinno. No to pytanko na koniec. Warto postawić na Mad Dog GK960W? Ujmę to tak, jeśli ktoś szuka dobrze zaprojektowanej klawiatury mechanicznej, która jest świetnie wyceniona i daje dużo radości, to zdecydowanie warto. GK960W to świetny sprzęt, który oszczędnemu PC-towemu graczowi przypasi aż miło. Nada się też do pracy całkiem nieźle, ale nie jeśli pracujemy z tekstem lub, nie wiem, wysyłamy dużo maili. Ten profil klawiszy do pisania nadaje się raczej średnio. I tu druga część polecajki, a dokładnie to wyjaśnienie, że GK960W nie jest klawiaturą uniwersalną. To nie jest sprzęt, na którym z przyjemnością napiszemy wypracowanie, magisterkę czy raport z czegoś tam w firmie, a po godzinach pogramy na luźno w koda. Można, jasne, ale nie tędy droga. GK960W to klawiatura gamingowa pełną gębą, a zatem doskonały wybór dla wziętych graczy i średni dla kogoś poszukującego przede wszystkim uniwersalności.
Reasumując, fajna klawa, przemyślana i świetnie wyceniona. Daję okejkę, daję polecajkę.